Cɛ kɔn diaal ner kɛ thiaŋ. Wa ta̱thinä, salim alaikum. Bɛ misa mal ma gɔaa lɔŋ, thank you. Kɛ thiaŋ wa ta̱thinä, diɛ wä jɛ wär kä South Sudan right now. Wa ti ciɛ mani kɔn diaal thin. Ciɛ mi yia topic dee cia nɛn ɛn kɔp ɛ condemn nɛ mi nan ci tuɔɔk kä gaat Mayam. Duel gɔri ca gaat ca kɛ wä buɔm thin. Mɛ dee kumɛ Junub Sudan kɛnɛ Uganda forces. And please share my video. Hey, Ner, thank you for viewers. I got seven people. Ani bɛ ŋa raar walɛ cɛ bɛ raar pan. Kɛ bɛ rɔ nyɔ bɛ raar, kɛ bɛ rɔ nyɔ bɛ raar. Kä ɣöö nɛ mi tuɔɔrɛ i dhɔaaran ciɛ mɛ gɔaa. Ciɛ mɛ gɔaa lɔŋ. Kä ɣöö kumɛ mi ci rɔɔdɛ jiɛ ɣöö nɛ go̱o̱r ɣöö bi nuɔɔri diaal bɛ kä thu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci rɔ bä luɔ̱c kɔn. Kumɛ dhɔaarɛ ya jiɛ kɛ ciö nuɔɔri. Cɛ lɔr luɔ̱c kɔn ɛn täämɛ ɣöö bɛ kɔn diaal bɛ kɔn nä. Kal kɛɛli. Ɛn ɔ kɔn nuɔɔri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliwdɛ. A cäŋ ani ɛn gua̱a̱th tanɛ thi̱n dee ma luäŋ ɛ ben thi̱n diɛ wee dee kɔn buɔm ma yɛ liŋ wä tɛn ɛ iti thi̱n. Kɛ ɣöö kumɛ cɛ la enemy duŋdan kɔn nuɔɔri. Ɛn ɔ mi ci tuɔɔk kä gaat Mayam. Rɛy duel gɔ̱rä ciɛ mɛ gɔaa. Kumɛ la luäŋni nɛ kɛ ɣöö bi duel gɔ̱rä bi ɛ built. Bi duel wal bi ɛ built. Bi tin diaal kɔn ni go̱r kɛ necessary for life bikɛ built. Not destroying them. Cɛ jɔɔy ɣöö kumɛ duŋ Junub Sudan ɣöö cɛ kɔn go̱r kä Junub Sudan but ka yɛ jɛ. Ka yɛ jɛ wi̱w. South Sudan ma thil ram bi kɔn juɔc raar kɔn nuɔri. Ama bɛ kɛ kur piny ɛn täämɛ cɛ yɛ dee nyɔk nyɔk. Ɛn ɣöö min bä kɔn kɛ nhial. Thil kɔn luaŋ banɛ wä. Mi nani ci tuɔɔk kä gaat Mayam gaat ti nyin tiɛt ni ti ni duel gɔri. Wee kɛ wä buk kɛ cäŋ däär mɛ bo̱r. Kɔn nuɔri ni wä kɔn ni thil kɔn buɔm dum danɛ kɛ buɔm pany den nyin kɛ nyin kumɛ. Waŋ dee ŋi̱ny ni. Ko̱n ɛmɔ ɛ dhual in thil dhual ma dɔŋdiɛn. Ca duel wal kɛnɛ duel gɔri ca kɛ dee wä bo̱o̱. Kumɛ ma go̱o̱rɛ ni nɛy ti bi nyieny kɛ jɛ. Ɛŋu cɛ nyieny kɛ ji̱ IO ti kɔn kul dee mäc. Ti te ni a dhɔr. Ti ca rɔ rial kä ko bi nyieny. Ɛŋu cɛ nyieny kɛ kɔ mɛ bɛ wä nyieny kɛ mi innocent. Innocent people. Innocent children. Leave alone ti nɛy ti nyin dir. Innocent children. Kä thil la ma ŋa̱c kɛ kɛn ti ni kɛn duel gɔrä wänä kɛn ɔ bi wä gɔ̱a̱r kɛ. Ya kum ta Junub Sudan kɔ ŋa̱c liŋ a thok nuɔri yɛ diaal. Ruac ma yɛ condemn. Cɛ ruac ma gɔaa. Kä kɔn nuɔri ba rɔ lat lat lat. Kɛ ɣöö thuk duel ɛ tëë kɔn ɛ ca lat cäŋ ëëdan. Ɛ kɛn ti beti one by one. Bɛ jiɛn kä gua̱a̱ bɛ wä kä gua̱a̱, bɛ jiɛn kä gua̱a̱ bɛ wä kä gua̱a̱, bɛ jiɛn kä gua̱a̱ bɛ wä gua̱a̱. Kɔn diaal bɛ kɔn buɔm. Thil ram bɛ päl. Kä buɔm ni ti kɔn tekɛ sim. Mi bi te rɛy muɔ̱ɔ̱n kɛ run. Ɛn ɛmɔ bɛ mun bɛ luɛŋ. Canɛ bi pieth thi̱n. Ci män kɔn cikɛ bi dap bɛ gɔw thi̱n. Bi lɔŋ kɔn diaal bikɛ li̱w. Kɛ bi wä tekɛ buɔth mɛ di̱i̱t. Rɛy tɔt ɛmɛ ciek kɛn ɛmɛ. Kä thilɛ ma lanɛ kɔn ɛ kɔ̱kiɛnä. Ala guɛy ni yɛ ter kɔn. Ɛ kum mi tëëdi. Kum mi tëëdi mɛ ya gak kɔn guɛy ni gat South Africa mɛ dan. Kɛ shabab, young people ɛ kɛn la nyieny. Kɛ jɛ kɛ ɣöö ca gak. Ca dhɔra ca ibi mac ca nɛ ibi cieŋ a jiäk thilɛ duel gɔ̱rä wanɛ thin tekɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ all this year. Thil gaat kɔn te gɔ̱r. Gaat ran naŋ kɛ kä Kampala ba naŋ kä Uganda wä kɛ wä cuc kä kɛmni. Tɔ̱ŋ ba raan ba kä naŋ gaat nɛ ji̱ marɛ kiɛn. Gaat kɔn cikɛ gɔ̱r. Män kɔn cikɛ cuɔ̱ŋ lɔrä baŋ cikɛ dap nɛ dee thil cɔw dee ti cɛ cɔk kɛ liw. Kɛ cikɛ jiɛn cikɛ wä dee. But still we paying big price. Kɛ kumɛ. Mɛ kumɛ Junub Sudan. Nuɔri ker nɛ. Ker nɛ ma ji̱n nuɔr mi te kɛl kɛ kumɛ ker nɛ gɔaa biɛ ŋa̱c ram mɛ. Cɛ yi nhɔk forever. Cɛ yi nhɔk forever. Kumɛ dɔ̱ŋ Junub Sudan cɛ mar kɛ kɔn. Ɛn ŋu mi ram mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ nyɛn bi tɔŋ bi kɔn nhɔk. Lakin kumɛ mɛ Cɛ kɔn nyiet cɛ la enemy da number one. Köti diaal ni tuɔɔti thilɛ dhɔr ja̱a̱n mɛ duɔ̱c mac cɛ duɔ̱c cɛ wä lɛl kɛ buɔmni. Kɛ thayarä ni thilɛ dhɔr ja̱a̱n ni mɛ jɛ mär wä thi̱n. Ni bɛ wä duɔ̱c mac ɛnɛ kɛ bɛ wä buɔm. Kä rɛ kɔn tuɔɔk kä history. Lakin cɛ tuɔɔk kɛ kɔn. Kɔn Nuɔri. Cɛ tuɔɔk kɛ kɔn kä ɣöö ba gaat kɔn ba kɛ wä na ba dɔŋ kɔn ti masakin ti te rɛy cieŋ ba kɛ wä na ba kɛ wä yuɔr buɔmni. Ba kɛ wä lɛl kɛ mäc kɛ cäŋ däär kɛ bi na wä wuur kɛ dhɔr mi ŋa̱c kɛ ɣöö nɛ te rɛy pi̱i̱ni. Dhɔr mi te rɛy kɛ nɛ buath. Aŋu mɛ jiɛmɛ a lar Nuɔri. Nuɔri gat rɔ ran kä. Nɛ mɛ cɛ kɔn mat. Kɛ cɛ ram mɛ te mɛ kui̱ carɛ. Mɛ cɛ imuc kɛ car mɛ gɔaa this time. Ni nɛ ji̱ ram mɛ for good wi̱du cɛ gɔaa. Thilɛ mɛ gɔaa mɛ carɛ. Kɛ ji̱ ran la ti kɛ ma hath akɛl mɛ la cuŋ thi̱n mɛ la käny piny thi̱n. Mɛ wi̱i̱ dhɔru ma ji̱ ram mɛ thil ji̱ thurbil kɛ mɛ niɛn ciëëni mɛ wi̱i̱ thi̱n la tɛɛkɛ tɛl mɛ la cɛy kɛ ji̱. This is the time now. This is the time we paying high price. Kä cia nɛn bɛ ram a guäl kɛ ram ɔ, bɛ ram a guäl kɛ ram ɔ kɛn nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ ŋäc tëë tekɛ buɔ̱m cɛ kä kam raar ɛn kɛn gat mɛ yam cɛ kam raar. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɛn kumɛ mɛ. Ciɛ friend dan ciɛ mɛ ya kuan cäŋ anan dhor kɔn diaal kɛn nɛy ti bikɛ wiɛ. Kɛ ɣöö ni naŋ rɛw tɛ ci wä ka ji̱ pan ka kekɛ niɛn. Cäŋ däär kɛ wäär budɛ kɛ ben. Cäŋ däär kɛ wäär budɛ kɛ ben. Ɛn jɛn ci rɔ nyɔk tuɔɔŋ walɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Mayom country. Ɛ kumɛ mä tëëdi mɔ la wä go̱rä gua̱a̱th ti kɔn ya̱r yal kä rëëdi kɔ̱kiɛn ɔ. Tɛɛkɛ tharath ɛmɛ yuɔr piny thi̱n ɛ ɣöö tɔ̱ŋ ba wä lat ɛn duel go̱rä. Kɛ tɛɛk tharath ɛmɛ yuɔr piny ɣöö ba wä lɛl ɛn duel wal. Te kua donate ɛn i̱ kɔ̱kiɛn ɛ kɛn dee bɛ moc destroy. Ɛŋu ya lɛr kä Salva Kiir ɛ Nuɔri. Ma go̱rä dee ni jɛ go̱rä dee ni yiëkɛ. Bikɛ wä nyiey kɛ kɛ. Kä mani yɛn bä nɛy ti kɔn tiaarɛ diɛrɛ jiök wia go̱rä na dee ni. Go̱r ni gua̱a̱n dee ni ya riɛm moc thilɛ ɣöö bia nyiey kɛ kɛ, but cu wek kɛ innocent, vulnerable people. Kä thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn kä politics. Kä cäŋ ni raan ɛ ɣöö ni nɛ walɛ bɛ peace bɛ ya̱a̱dɛ bɛ lɛl bɛ gaŋ. Bi tëk kɛ jɛ. These people cikɛ nɛy te tɔŋ a riɛm moc da̱a̱ fɔw. Kä ma ji̱ ram ma bum bum puc bä ma ji̱n kä bum bum ma wɛr kä piny. A can biɛ wä jɛ raan wä rɔ moc tandɛ. Mɔ ci duun du dualɛ ku mi ci duun ɛ dualɛ ɛŋu mɛ bɛ wä kɛ ɣöö nɛnɛ wɛ cär mɛ kuël. Kɛ ko̱r kɔn ko̱r an kɔn wä rɛ ko̱r mɛ la ŋa̱cnɛ la alɛ nu ba wä ŋa kɛn ŋa ni ciɛ ŋa kɛn ŋa bikɛ nyieny. Ba dan ko̱r ɛmɛ ko̱r kumɛ ci bɛnɛ ko̱r kumɛ Junub Sudan Salva Kiir. Kɛnɛ nɛɛkɛ kɛnɛ Bol Mel. Cia bi kuɔm ciɛ ji̱n Bol Mel ci member kɔmɛ Junub Sudan nan ca ŋuat ɛŋut ibɛ. Ɛn mi bä ku lar kɔn ka Nuɔri. Kiɛ wuni Nuɔri. Kɛn diaal mäni Nuɔri, learn the lesson. Lesson ɛmɛ, learn it. And you have to speak up. Ruacni kɛ kui̱du kɛ kui̱ nɛɛniku. Mi ci rɔ luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyuur kä Jubɛ nan lɔrä baŋ. Ŋuanɛ wär kä UNMISS. Bɛdɛ ba i̱ ŋa̱c ɣöö ci rɔ moc thilɛ mɔ ba ŋa̱c ɣöö ci thilɛ mɛ jäl kɛ ji̱. Ci nɛ i̱ bi dɔl kɛ jɛ, ci nɛ i̱ bi ca i̱ bi kuɛɛr rɛy ri kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ca i̱ bi dhɔl gua̱a̱mɛ ji̱n i̱ lät i̱ thi̱n jäli kɛ warɛgakni kɛ run waŋä wi̱i̱ lät. Kä thilɛ mɛ nööŋ i̱ ba i̱ wä guic ram mɔnɔ ba i̱ wä ca nyɛ ram mɔnɔ diɛn. Yɛn i̱ dee gɔ̱a̱r i̱ ya gɔ̱a̱r, yɛn i̱ dee yaŋ dhɔr nan ya ka̱m raar. Junub Sudan an duŋ thilɛ yɛn wun ti bar bar kɔn yɛ dee bɛ raar. Bɛ raar kɛ yɛ yɛn wun ti kɔn. Cɛ bɛ raar kɛ ram mɔnɔ diɛn. Please share my video. Cɛ bɛ raar kɛ ram mɔnɔ diɛn, bɛ raar kɛ wun Junub, wun Nuɔri ti bar bar kɔn. Kɛ ɣöö cikɛ wä dɔɔr, cikɛ all this year tekɛ dɔɔr. Ca i̱ bi bɛ dhɔl ɛn cɔrɛ nɛ ban ma ya dhɔr ya ka̱m raar. Ca lät thi̱n kɛ all this time. Ɔ tɔ̱ŋ Junub bɛ gɔaa. Duunɛ tɛkɛ yɛ yɛn wuni Nuɔri. Mi guiy raan ɛ ɣöö ci la safe. Ŋuanɛ ɔ walk away wër kä UNMISS wër nyuur thi̱n. A ji̱ kualɛ bä thok raar kä UNMISS kɛ ɣöö tekɛ ruac tekɛ ɣa̱k bä. Ciɛ mi te nɛ kɔn kä UNMISS kɛ all this year since 2013 up to now. Tekɛ thi̱n nɛy tɔ̱. Tekɛ nyuurä ca daap gaat. Ɛ UNMISS nan tekɛ thi̱n gaat tɔ̱. Kä dɔ̱ŋ one day one time bikɛ ram kä kɛn gaat ti kɔn ya daap kä UNMISS bi ram kɛl bɛ la kuäär thi̱n. Kɛ ciöör kuɔth. kɛn gaat kɔn kɔn Nuääri. Ca kɔn bi bɛ cieŋ ɛ jiäk. Ciɛ nɛy te, yani te kulɛ ben ɛ kɛn ciɛ mi te Ugandese kɛ Kenyan te ya nööŋ kä Juba. Ɛn kɛn nɛy dee ben cieŋ ni jiäk. Lakin cu pek ni ɣɔɔ kɔn nɛy di kɔn nɛy di kɔn ŋä to̱o̱ banɛ wä dɔɔrä kɔn. Ɛn ɣöö Junub ba tɛɛr ɛ kɔn kɔn Nuääri. By the way, ɛ kɔn kɔn Nuääri. You should be lɔcdu bi ɛ pat inɛ ɛ ɣöö ɛn ɛmɛ decision mi ben raar kä wun Nuääri. Ɛ ɣöö bi Junub bɛ ben raar. Cɛ ben raar kä wur Jäŋä. Ben raar kä wun Nuääri ɛ ɣöö Junub bɛ ben raar. Wur Jäŋä go̱o̱rä na Shamal Sudan. Cɛ go̱o̱rä Junub Sudan. Go̱o̱rä na ba na ba kä mat. Ma ca ben tuɔɔk ba kɔn bɛ ya rɛy dhɔaaran. A ba kɔn bɛ ya rɛy dhɔaaran. Tiakɛ hak yɛn wuni Nuääri kɛ mɛ Nuääri ti kɔn ti tekɛ kɛ guɔ̱r ti tekɛ gua̱c ti nyin di̱t kä Jubɛ kä kumɛ Jubɛ. Ey kɔn ci nɛ nyuur. Guɛy jɛ ɣä mi cia wä ka wä diɛ nɛy ti kɔn tiak kam mi yɛ wä kam haja ti kɔn MPs nä. Kiɛ nɛy ti kɔn lät kä office nä. Ɛ cia wä kia nyuur guɛy jɛ ɣä kumɛ dee riɛ bɛ nä one day. Ca jɛn ciɛ maar. Ca nɛ kɔn bi ya rɛy cieŋ. Kä kuɛlɛ te kumɛ ɛ te na nyuur thin ɛ kumɛ kumɛ teti. La tujar kɔn tekɛ yio̱w. La ŋa̱ni tekɛ yio̱w wi̱i̱ kɛ dha̱a̱t yio̱w kɛ ti kɔn wi̱i̱ guur ca käm ji̱. Ɛnɔ. Ni a thuk Nuɔri ca lo̱ni ɛŋu mi gɔr kɔ ba kɔn cuth kɛ jɛ kä Junub Sudan. Kä tia̱thin yɛn ɛ ti kɔn tia̱thin ti kualɛ cɛ lɔ kuar. Ti ci te kɛ ti. This is really. Ɛŋa bɛy bɛy lɔŋ. Ɛ history ma bɛy kä tarikh Junub Sudan. Ti ci yɛ ma ya gɔ̱a̱r kɔn ɛ Ŋundɛŋ walkä. Kä Ŋundɛŋ go̱o̱r ɛ wee bɛ banɛ go̱o̱r ɛ jɛ banɛ loc kɛ jɛ jɔk. Mä kɛ la Ŋundɛŋ kä mä ci kɛn. A par rɔ ran nyuan. Kä terɛ wur yal ɛ Salva Kiir ɛ kɔn kɔn Nuɔri. Cɛ la thiaŋ kä bä nyɔn dat. Kɛ ɣöö yɛ raan ɛ mä ca yɛ dhɔl la kɔn tuun ɛ kä raandun i̱ di̱t. Mi thilɛ mɛ cia lat thi̱n bɛ rɔ nyɔk ben kä mi nɔŋdiɛn. Mi thilɛ mɛ cia lat thi̱n bɛ rɔ nyɔk ben. Kɛ ɣöö kumɛ Junub Sudan cɛ kɔn däräthi kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɔn kɔc lɔcdan kɔc jɛ thil leny ɛn ɛ ti lic. Ɛ kɔn nɛy ti nhɔanɛ na. That's the reason. Ya ɛ kɔn bɛ kɔn duec kɛn ɛmɛ ba ɣöö ba päl ba la̱t kɛ mal ci mal bi da̱k piny ba ɣöö ba lɛn nɛ ɛ bi na ja̱l kɛɛl cɛ gɔaa ɣöö ba nyɔk lel. That's the reason. Kumɛ Junub Sudan thilɛ mi yɛn ni nɛn. Kä di diaal yɛ kɛ bi nɛn kɛ ɣöö run man yɛ ŋi̱i̱c lɛc yɛ gɔaa. Ɛ näk man ŋa mä gɔaa. Kɛ ɛ näk gua̱n ŋa mä gɔaa. Ɛ näk ciɛ man ŋa mä gɔaa. Ɛ ɣöö ba dhɔr wädä ɛ dhɔr ŋa mä gɔaa ɛ ɣöö ba dhɔr ŋa ŋa̱diɛn wädä. Kɔn dhur kɔn diaal kɛ very important. A cä ŋuan ta̱a̱n a wi̱i̱ Rakuba dee kä ɛ very important to me. Ti wi̱i̱ Rakuba kä duec very important kɛ ji̱. Cual kɛ ji̱ ti kä Mayɔmdu ɛ dhɔra. So go̱o̱r ɔ banɛ yɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö dhor kɔn kɛ very important ca kɛ bi wut dee ɛ wur bä ciɛ ji̱. Mi ku yio̱w ku ti yio̱w ti yio̱w gäthädan yio̱w jäthädan ja̱a̱th nan. Ɛ duundan kɔn wäri. Ca bi wä kɔn ni kɔn. Ba, I mean, ca bi kɔn ni rɔkiɛn ba kulɛ bä naŋ ni kɔn. Ma kɔn a jɛ din jɔbä. Kɔn a jɛ. Yɛn ɛ dee kɔn ɛ ti a yio̱w ma yio̱w kun kɔn a kä thayar ni tɔ bɛ mal wä kɛ. Ɛn dhɔr kɛl kä thɛn dhɔr ja̱a̱ni, especially dhɔr yɛn Salva Kiir mi ya bo̱ŋ walɛ kä kɛl. Yɛ dee nyɔny yio̱w. Kä ɛn dɛ wiee mɛ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱nɔ. Wiee mɛ ca tuurɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ca innocent people ca kä wä puɔ̱n nööŋ lɔr rɔ baŋ. Cɛ bi thuɔ̱ɔ̱nɔ bɛ cop niɛn dhɔr kiɛn kɛn ja̱a̱ni. Ɛn thayar ɛnan bɛ la ri yɛn dɔw bɛ wä nɛnɛ. Ciɛ mɛ yɛ ku thuŋ ri yɛ walɛ. It's not a joke. It's not a joke. Ba duer tɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Because ca rɔ ŋa̱c nɔ ba rɔ dan cɛŋ a jiäk, ba rɔ dan lo̱k, ca rɔ dan nɔr thuɔ. Nɛ kɔn ti nyin di̱t ti gua̱a̱mi kä Jubɛ, ci kɛ ruac kɛ rɔɔdiɛn. Ɣöö ba lat ciɛ maar kä nɛmɛ mal ba lɛl di. Mi cia rɔɔdun Nuɔr ba yɛ ɣɔr ŋa? Mi cia rɔɔdun Nuɔr as a community ba yɛ ɣɔr ŋa? Ɛ community mi jiäl kɛɛl, mi yi mi̱th kɛɛl yɛ community. Kä ni ɛn täämɛ mi ŋuan a kä thuɔɔ. Today kä Jubɛ ɛn dee di right now li̱w na gua̱a̱th dee kɔkiɛn ri kɔn puɔ̱n na na party na ca lat ɔ cuɔr puɔ̱t. Kuɛn kɛnɛ lia̱a̱ jäl kɛ kɛɛl. Lakin not every time. Na tɛkɛ mɔ na nyuuth jɛ ɣöö yɛn i̱ yaga yɛn kiɛ nyäŋ. Ɛn täämɛ tɛm mi nyuuth yan a gaak kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Yi bɛ dha̱a̱n a rɔ kiɛn do̱l kɛ ni kɔn tɛm mi nyuuth jɛ wen ɛn canɛ gaak puc. Tɛm ma lar kɛ kɛ kɔn. Ɛn ɔ kär ni cup thok duëël ɛ ɣɔn ɛ nɛŋ ɛn lazim bä nɛŋ bä lɛ ciɛŋ gua̱a̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ker nɛ. Nɛmɛ ciɛ duŋ ram kɛɛl ɛn ɛ muɔɔr. Mëë kɛ duŋ naan kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Whether ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bä ti kui̱ mɛ ruacɛ kɛ thok ŋa̱a̱diɛn cal ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Even yɛn kɛn politician i̱ kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A wɛ wä thuɔ̱ɔ̱ri cieŋ nɛmɛ bɛ kä kɛ kä Jubɛ. Kulɛ ŋuan ɔ bia ruac ɛ tämɛ. Ɛn cia kɛ nɛn i̱ dee diaal ɛ kɔn la ruac kä kɛn gat ja̱a̱r in te cikɛ biɛt. Ca na gɔɔ Salva Kiir cuarɛ ruac, cuarɛ ruac. Go̱r ɣöö bia wäkun car. Go̱r ɣöö bia wäkun car. Gaat in nyɛn tiɛn te innocent. Ba nyɔn a luɔc te innocent. Te te ni duel gɔ̱ri. Te dee wä bo̱o̱n kɛ cäŋ däär duel gɔ̱ri. This is beyond genocide. Ma lar kɛ kɔn kɔn Nuɔri. Beyond genocide. Kä wuni Nuɔri ti bar bar ti la ŋɛny ta̱a̱ nikä. Ti la ŋɛny tin kɛn nak kɛn Nuɔri kani. Aŋu ci ŋɛny kɛ a duŋ bi mi bi na bɛ nɛ. Nɛmɛ thilɛ päl piny ɛ ya wee nɛnɛ nɛmɛ ɛ ŋu kɛ kam kumɛ kɛn cualɛ di. Ɛn ɛ ram mɛ ruac mɛ ruac kɛ kui̱ Nuɔrä kä social media mɛ Nuɔr mɛ lɛc kɛ ŋɛny. Ɛ tëëkɛ Nuɔrä tëëkɛ duer. Ka i̱ yɛ wurɛ. Bɛ i̱ cop na walɛ. Ka i̱ jɛ bɛ i̱ cop na walɛ. You better run ɛ bi wudu biɛ car. As mɛ ji̱ Nuɔr pany car wi̱cdu. Ca jiɔn ji̱ cu kumɛ cu i̱ support. Mɛ ji̱ ram mɛ ku Salva Kiir support. But ŋi̱i̱ni a community du is going through hard time. Really, really. Ci Nuɔr a high price a dee pay cɔr na. Kɛ ɣöö thil mi ca lat ri Nuɔr. Wun Nuɔr thil mi ca lat. Cieŋ Nuɔr thil mi ca lat. Gat Nuɔr thil mi ca lat. Kä Junub Sudan inan. Kä ma mi ci tuɔɔk kä Nasir mëë dan dee handle kɛ way ma gɔaa. Ciɛ nyɛn way dan dee muc ni handle. Dee handle dee go̱o̱r wä nɛnɛ ba lat rɛdi. Ciɛ ma dee kul mi lɛl Nuɔr kɛ jɛ Nuɔr diaal. Ca rɛ nɛ Nasir yadä. Ani ya nɛ Nasir yadä. Wulaŋ cɛ da̱k. Ɛn dämɛ Pangak ŋä wi̱rɛ idɛ bä däri cɛ da̱k. Kɛ ɣöö thin nɛni dee duay buɔ̱mni kɛ cualä di. Kɛ ŋuŋunä. Kɛ 2 days. Ɛn ɛ itɔ mi yi wä wi̱i̱ dhɔr rɛy biɛ jiɛn dhɔr ca tekɛ wä front ŋuan. The same thing now is going to Mayom. Ɛn dhor ɛ diaal ɛ ya car piny cäŋ ran bikɛ wä thin. Ɛn tiɛn nɛ bia ruay. A bia kumɛ jiɔ, enough is enough. We don't want to take this anymore. Ci nɛ kɔ cikɛ bi dee. Ruac ɛ duŋ gɔaa lar ɛ cäŋ ɛ dan. Mëë lar kɛ bikɛ gat ɛ ruac. Nɛ dee kɔn nɛ ruac cäŋ ɛ. Please car wäkun yɛn wun Nuɔri nyin dit. Ruac ni kut ɛ lar ɛ cäŋ ɛ dan kɛ cia jiep ɛ yɛ gubä dun. Ca yɛ cieŋ ɛ jiep ɛ Salva Kiir all these years. Ɛnɔ. Ca yɛ cieŋ ɛ jiep. Ci yio̱o̱k kut ɛ diaal ɛ kɔn. Te ti thin dɔ̱ŋ dee raan kɛ yio̱o̱k ɛ dee kä bɛŋ. Ca kä ga̱a̱r ɛ. Ɛnɔ. Dɔ̱ŋ dee raan kɛ dho̱r. Ca kä naŋ kɛn diaal. Ci kac raar. Ba wee nɛn ɛ go̱r bi la rebel. Thilɛ ma lɛli ba wee ti̱i̱nɛ. Cu jiaar ca yio̱o̱kiɛn kä diaal kulɛ ya business kiɛn diaal ya kä naŋ. Ɛnɔ. Te ŋuan te tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱ri, lakin ca go̱r ɣöö ba kä la̱t. Ŋuan ci dee kula ram kɛl ciɛ ma dee ma dɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuan ci kɛ dee ram kɛl. Ja̱a̱ŋ cɛ kɛn ba na bo̱o̱th kɛn everywhere. Mi ca yi kuany ala ti kɛ wä ji̱n wazir te kɔɔru kɛ ram mi te kɔɔru. Telephone ner kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba yi liŋ kɛ jɛ. Ruacdä ji̱n liɛŋ kɛ ji̱ kɛ jɛ. Lan rɔ̱dan lar kɔn kɔn rɔ̱dan. Kä ɣöö mɛ ruacnɛ kä social media ciɛ lo̱k kɛ yɛ, nhɔakɛ kɛ yɛ kɛ ɣöö mi a raan nä ji̱ jɛ bɛ i̱ guɔ̱p bä du bɛ yɛ. A buar. Kä a buar kä ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ ba dhɔrun. Ɛn gua̱a̱th da̱a̱k kuec ji̱ thi̱n ba wä bo̱o̱k kä thilɛ mɔ latdi. Ba ciɛ muɔɔr ti kɔn ci duɔth piny. Ba kä wä nä thilɛ mɔ latdi. Ba gaat ti nyin tiɛn ni ti kual a da̱a̱k ti future dhɔaarun. Ba kä wä nä kä thilɛ mɔ latdi. A buar ŋa. Ma ji̱n ji̱ ram. Kɛ ji̱n ti kɛ hak, ti kɛ power to stop, to talk. Ci bi lar kɛ ko̱r bal bi lar kɛ thok. Mi ca yɛ gäy ciaŋ kä ɣöö nɛ yɛn thil yɛ luaŋ. Ci mi ŋa̱c yɛ thil yɛ luaŋ. Ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱ri diaal cikɛ thil luaŋ kɛ ɣöö ca kɔn duɔ̱ɔ̱c kɛ all this year, 11 years. Cäŋ ani ɛ mac ɛ la te thi̱n wal kä dɔ̱ŋ dee raan ɣɔk kɛ gak kɛ jɛ cɛ thil dɔ̱ŋ mäcnɛ cɛ li̱w kɛ ɣöö tɛɛ piny. Kɛ ɣöö liɛp kɛ mal bi mal bi ben. Kä kum mi ji̱ a ɣöö yɛ kä päl kuɛ a ŋa̱c ɣöö nɛ mɛ go̱r ni kɔn kɔn wääri. Cɛ lɛ la go̱r ji̱ a ɣöö nɛ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö thilɛ ji̱ IO ti kuan gua̱a̱th ti kɔn tekɛ thi̱n. Mayɔm tɛkɛ ji̱ IO ti thi̱n. Maybe tha̱a̱ŋ gua̱a̱th rɛw kiɛn Mayɔm tɛkɛ ji̱ IO ti thi̱n. Te dee ku lo̱o̱ bo̱o̱n ɛ kɛ cäŋ däär mɛ bo̱o̱n mi yɛ kɛn na. Oh, before even kärɛ nɔ gua̱a̱th ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rä bia rɔ̱ la lat this time. Lɔcdɛ jiäkɛ kɛ gaat ti nyin tiɛnä. Kä thilɛ mɛ ŋa̱c kɛ kɛn ku gaat lɛ wur ga̱a̱yä. Kɛ ji̱ raan mɛ ya imam li̱w kä bä kɛ ham. Kua kä lɛ cia nɛn mac inan bolɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r ba raan lat. Banɛ ruac kä rɔɔdan kɛ kam ni kɔn. Banɛ ker rɛy niɛn ɛ tanɛ thi̱n kä mi ya kɔn lɛr kä wal. Ɛn kɛn ciɛ Nyadɛɛŋ. Te ba kɔn jakä ɣöö nɛnɛ banɛ biɛt. Especially nɛ kɔn te kä Jubɛ. Please panɛ kɛ ciöör kuth nɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te dho̱ri kɔn bä. Mëë jɛn the reason ni naan bit kɛ naan täämɛ kɛ ɣöö cɛ wi̱c na cɛ yic. Puɔ̱ny ŋa cä rɔ mi tɛmɛ yakä yɛn kä thi̱n kɛ ɣöö Uganda bä dee lɛt bä kɛ kui̱dan bä. Ba nɛ kɛ ciöör kuɔthdan. Bɛ kɔn luny kä ti̱ti̱. Mä ji̱ ram mä Christian pali kɛ Christian kä mä ji̱ ram mä kɔn kuth ni cieŋ. Mäni kuth kɔn ti kɔn ni ŋa̱cni ɣöö nɛ ti thi̱n. Ca kä wä lɛl. Kä tëë kɛ mal mɛ bee. Kä mal ɔn jɛn ɛn cɛ bee. Bee kɛ bee dho̱ri ciɛ ni na bɛ na bɛ na. Mi tëëkɛ kuth ti ya yɛn kä piny ti ya yɛn kä kɔn gua̱a̱th tɔ̱ ca kɔn ca kɔn ya kɔn käp amäni kua̱r kɔn thilɛ mɛ gɔaa mɛ car nɛ. Kanɛ. Nuɔri. Go̱o̱rä banɛ thɛɛr. Go̱o̱rä banɛ pal. Pal ikɛ kuth run an a Europe piu biɛ lɛc. An cä time bär cä naŋ. A jiɛ lɔac. Kɛ ci na dee jiɛn pan kä jɛ pan ni naŋ rɛw. Cäŋ däär kɛnɛ wäär te na bokä. Ɛn walɛ mɛ dee jiɛn ɛ jɛn gua̱a̱mɛ wä bok. Dhɔr rɔ̱ŋdiɛn kualɛ ŋɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱riɛn jɛn ɛ kä Nasir the same thing. Kä ŋut ɛn täämɛ dee yɛ dee kä Nasir. Kuɛn dee jɛn ɛ wee kä Nasir ɛn täämɛ. Kä thilɛ ram mi ruac mi kun a dam muc dam. Kä nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl in Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in te rɛɛ. Ni Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in te kɛ power. Ca do̱r ca yɛ condemn ɛ kɛn. Ɛŋa bi ben ɛ bi ben ɛ nhial ɛ bɛ lar ɛ nɛmɛ lar ɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri ti te rɛɛ cieŋ ti. Ɛ ciɛ thuɔɔk kɔn nɛy ti kɔn kɛ innocent kɛ nɛy ti te rɛɛ cieŋ. Ram mi te rɛy cieŋ nɔ wan kä ci la pär kä raarɛ. Raar mi nyuur ɛ dhɔrɛ ɛ la wä pi̱th ni jɛn. Ca mani ca gɔkɛ. Thilɛ mɛ go̱o̱rɛ. Ti ni Kuoth kä wen nɛ bɛ tekɛ mal bi wä tekɛ nhial bi wɛl kɛ bikɛ ciɛk. Bi wä kɛ la dieth ni cieŋ. Mi yɛlɛ tekɛ gatdɛ kɛl mi te rɛy ba rɛ nɔŋ sukar ba rɛ nɔŋ wal. Kiɛ bɛ wä rɛy bäth kɛ wä go̱o̱rɛ nɔ wal. That's it. Cikɛ nɛy ti tɔ enemies te dɔ̱ŋ dee wä nööŋ ba wä nööŋ na. Te ba bä näk kɛ näk inan ciek rɛc. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ wä to the extent. Yɛn politician ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri cia wä to the extent. I blame you. But I know sometime ɛn ɣöö nɛ yɛn tiarɛ rikä. But riɛk cɛ bi thuɔl ɔrɔ baŋ without speaking up. Cɛ bi thuɔl ɔrɔ baŋ without bia ruac. Kɛ ɣöö raan mi ca i̱ tɔ̱ŋ la ti kɛ ta̱a̱ dee mi tëë na dee mi göl. Ci go̱o̱r ɣöö bi ruac ɛn an in tɔ̱ŋ ɣöö guiy i̱ ɣöö nɛnɛ te nhiamdu biɛ go̱o̱r ɣöö biɛ sideline. That's where now canɛ wä thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ mɛ cɛ jiɛn kä kɔn ɛn ni ɛ nyɛ ta̱a̱ ti kɛ gua̱a̱ri rɛy köör. Ci nɛy pi̱i̱ rɛy köör. Amäni gaar kɔn täämɛ. The same thing. Mäni gaar gan kɔ bakɛ ji̱ ciɛ ma dinä. Ruac mɛ dala thuɔ̱ɔ̱di di kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. History dan bä la liŋ. Kɔn nɛy te buɔ̱m buɔ̱m te ci Kuoth ca kɔn, kɔn nɛy te buɔ̱m buɔ̱m. Nɛy te gɔw kɛ ciaŋ. Nɛy te tekɛ ŋi̱th. Nɛy te nhɔakɛ nakɛn. Nɛy te ŋa̱ckɛ ko̱r. Kuoth cɛ kɔn cakɛ cam mi gol. Ba thöör yɛ di̱t ɛ tëë kɔn ɛmɛ canɛ duɔr yan ɛ thayɛ. Ey, ɛ bi tɔ̱ŋ bɛ bi run, ɛ run, ɛ muɔlä. Cɛ kɔn cakɛ inɛ dɛ. Go̱o̱r ɣöö banɛ change. Gabil dɛ kɔkiɛn cikɛ ciɛ kɔn. Ma kɔn ɛnɛ mi tuɔɔk gabil mi dɔ̱ŋ yɛ canɛ ɛ riŋ raar rɔ pan kä jɛ canɛ ben kɛ thac ni ɛnɛ nɛ kuanɛ wi̱i̱ kɛ kui̱ dhɔaar ɛmɔ. Right now ŋa ma wi̱i̱ kä kɔn kä kui̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wi̱i̱ kɛ social media mɛ mi yam mɛ nɛn ci bɛ raar ɛ condemning what happening in South, in Nuer area. Cianɛ näk kɛ tuk dee ji̱ dan ni jɛn ibi. Lakin right now the social media is very silent. Thil ram mi ruac mi lat ji̱ ɣöö nɛ mɛ tuɔɔk. Kä Nuääri ɔ a ba condemn ni ɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti nyin di̱t ta̱a̱ŋ yɛn pa̱ny tin cuali ja̱a̱ŋ ti nyin di̱t. They They're celebrating what is happening in Nuer area, actually. Cä other tribe kɔ̱kiɛn ya bi ku lat. Ja̱a̱ŋ themselves, they celebrating what is happening. Ɛ Nuäärä ɛ jɛ kuanɛn. Ɛ jɛ kuanɛn. Ɛ jɛn lar kä kɔn täämɛ kuanɛ jɛ nɛn what is happening. Ɛ jɛ kuanɛn, ɛ jɛ nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ɛŋu mi di̱i̱t mi an lar ŋa̱n ɛ wä nyuɔ̱th kɛ. Kanɛ mɛ wä dhɔran mɛ banɛ wä nyieny kɛ banɛ wä ma dhɔrɛ. Kɛ kɔn kueynɛ dɛp. Mi ci kucu gubädan ɛ nyɛn gua̱a̱ la ruac bi kulɛ riet thi̱n. Kä mi ci riet bi riet kɛ gak. Mi tuɔɔkä mɛ yɔm. Duŋ pan gak ɛmɛ cɛ pass pan. I know this one will pass. A kɔn banɛ live freely one day, one time. But to be free, it has to come from you. You have to speak up for yourself. Bi ɛ lat di no. I don't want this. No. This is not has to happen to my family. No. Ɛn lat ɛmɛ cä yɛ gör bi nyuur. Say no to what is happening to Nuer land. Nuɛri diaal. Say no to this one. Kä kɔn kɔn Nuɛri. Canyɛ sany kɔn not just only for this happen to this one. Go̱o̱rɛ nɛy te gɔwni tekɛ te knowledge ba lɛ göl mi gɔaa ba nööŋ banɛ jɛ kueŋ kɛ social media nan kɛ li̱wdɛ. Ba nɛni ɣän mɛ ca lo̱o̱ kɛn kɛ ɣöö kɔn kɔn kɛ mi yat kä social media, whether here in Facebook, kä TikTok, kä mi cɔal Instagram, kä mi cɔal WhatsApp, mi cɔal Clubhouse, kä di kɔkiɛn social media ni kɔn. We are so many, even our kids, they have to change this slogan. Logo mɔ ba change kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ puc kɔn, we're dying in numbers. Because really we're dying in numbers. Nɛ kɔn tha̱a̱ŋ kiɛ tekɛ dɔɔr. Li̱w kɛ kɛ buɔth. Li̱w raan kɛ buɔt. Li̱w raan kɛ rɛw. Ca kɛ nɛn thok yiër kä Nasir ɛna. Kueyn ɛn bi tuɔɔrun kä Mayɔm. Kä Pangak kä yiër. Kam yiëri. Kɛ gua̱a̱ nan thilɛ gua̱a̱ mä rik na thin ɛ kam yiëri. Mɛ wä rɔ nyɔk tuɔɔru rɛy lɔ kä we don't know. God forbid. Ɛnɔ. Mɛ wä tuɔɔk kä rest of Bentiu kɛ liwdɛ. We don't know, but God forbid. Let's speak up. Kɔn nɛy ta̱r raar mi nɛ kɔn cikɛ la nɛy te tɔ̱ŋ ca riɛn luäŋ kɛ ɣöö bikɛ ruac ca kɛ yɛn kä piny. A puc kɛ ɣöö kɔn ji̱ raar la cikɛ tahlil lu kä rɔadu kɛ wi̱cdu. Kɛ ɣöö mɛ tuɔɔk kä kɔn ɛ. Kärɛ kɔn tuɔɔk. Time ɛ wal kä kärɛ time ɛ la gɔl kɔn wä ri la canɛ biɛt. Nä kɛ duŋ Nasir dan thil ram mi ri. Kä mɛ dan ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ duŋ Nuɔrä. Ciɛ duŋ IO, ɛ duŋ Nuɔrä diaal. But ci Nuɔr cɛ biɛt ɛ til. Ca Riek Machar yiɛn ci Nuɔr cɛ biɛt ɛ til. Amäni ɛ kɛn ji̱ IO ta̱ŋ diɛn pa cikɛ biɛt ɛ til. Ci raar rɔ go̱r mɛ cot ɛn go̱r ɛ bɛ lɛl. Thilɛ mɛ ca lat kɛ kui̱dɛ. Ca duɔ̱ɔ̱p lam ca yiɛn. Ram mi yɛ lat kɛ kui̱dɛ. Ca dhol in tɔt ca yiɛn. La kuɔr a dhol young guy. Ca yiɛn. Ram mi lat, ram mi lat duɔ̱ɔ̱r kui̱dɛ. Kä tëë nɛ kɔn ni ya yan ɛ wänɛ mɔ. Canɛ duɔ̱ɔ̱r, canɛ yɛ lat, canɛ biɛt. Ɛ ji̱ kä kɛn kɛ ji̱ IO. But guess what? IO nyɛn kä kɔn kɛ nhiam before kɛn party ni diaal ti kɛ kɛn ɛ ben. Riek Machar naan cäŋ min cɔal kɛ jɛ kɛ Nuɔrä. Nɛy ti kɔn ni ruac kɛ thok dee ŋuandɛ bikɛ wee one day, one time. Kä ɣöö kayɛ kɔn guiy ɛ ɣöö ram ɛ kam ni piny kɛ ɣöö ji̱ raan mi kam kɛ ni ram bo̱o̱th nhiam. Yɛn ɛ yɛ diaal ɛ kuulu bia wee wuu ni ɛn the same kɔkä. Cä ruac ɛ bär. Min dɔ̱ŋdiɛn. Go̱o̱r ɣöö banɛ riet kɔn yɛn ɛ yɛ ti kɔn tia̱a̱r ɛ cieŋ ti tia̱a̱ kä war zone. Cuɔrɛ location ikun cuɔrɛ kɛ nyuth. Thil ram mi bum kɛ ko̱r mi ben nhial kä thil ram mi bum kɛ ko̱r. Yɛn i̱ dee thil yɛ yio̱w te buɔ̱m buɔ̱m. Thil yɛ mäc. Cuɔrɛ da̱a̱n li̱ek kä social media. Nɛ mɛ jɛ kɔn jɛ for good. But solution bɛ ben kä wanɛ jal kɛɛl. Nuɔrɛ jɛ jal kɛɛl cɛr mi ala tɛkɛ nɛ dee yɛn nɛn ca lo̱k gɔɔ dee kɛɛl kam nhial. Ciɛ just in vanilla lɔrɔ ba. It had to be work. Go̱rɛ lat kä kɔn kɔn ɔ banɛ jɛ lat banɛ unite. Mi lo̱k kɛ jaŋ lo̱k ni ɔ banɛ tekɛ unity. Mi wanɛ tekɛ unity banɛ kä ŋɔm män nɛ kɔn yɛn a lo̱k wal kä. Mi lo̱k kɛ ɛ jaŋ ɛ täämɛ lo̱k kɛ rul nath diɛŋɛ ni li̱eŋ rul nath. Kä rul nath ci kɛ Nuɔri diaal ɛ jɛn ni nɛɛni täämɛ kua Nasir kua destroy kɛ jɛn. Rul nath, rul nath. Ɛŋu mɛ dee jiɛ kä rul nath mɛ tanɛ kɛ rul nath jɛ thilɛ mɛ dee jiɛ thin. Kɛ ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ diɛn mi go̱o̱r ni. But unity dan jɛn lo̱k ɛ cie mani kɔn. Kɛ ɣöö banɛ unite, banɛ kɛ ŋuan banɛ kɛ la̱t. Bi dhɔran bɛ gɔaa. Thil ram mi biɛ rɛt. Kɛ ɣöö kɔn ɛ te ji̱ ko̱r. Ɛ kɔn ɛ te la̱t. Ɛ kɔn ɛ te gɔw ram mi ci ben. Thil ram mi la kä mi nyaadu lɔrä ba. Lakin ro̱l nuɔrä la kä mi wur biɛ kam nyaadu. Biɛ jiɔ jaŋ da, la ɣöö nyuɔrɛ nyɛ nyam mɔ ram mi gɔaa. Biɛ muc kɛ kuäär. Biɛ muc kɛ kol te gɔw. Raa la kä mi kol ku jal. In bee kä kɔn ro̱l nuɔri. Kä thil gua̱a̱th ri kɔkiɛn thil kɛ jɛ. Thanɛ kɛ good qualities te te kɔn nuɔri. Ti ca kulɛ ŋäc tha̱a̱ŋ tribe kɔkiɛn. Kä ca ŋäc cieŋ gua̱l lɛni kɔn wala cieŋ ma lɛni kɔn ca ŋäc kɛn. That's the reason go̱o̱r kɔ ba kɔn cuɔl piny. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thil a wi̱i̱ mi jiɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ rɛy te jiɛ kɛ siasa bikɛ jiɛ ti kɔn lar kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɛ rɛy te jiɛ, nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɛ rɛy te jiɛ kä ka̱m kɛ kɛ nyier lɔrɔ baŋ kä ka̱m kɛ kɛ kuäär lɔrɔ baŋ kä ca ɛ lo̱k. Cɛ kɛɛl kɛ na la wä bikɛ jiɛ ni nɛ mi ti raan dhɔran ni la ɛ jɛn the asen zol zati min fi bet. Ciɛ mar ŋän cɛ ruac ɛlɔ tha̱a̱ lätdä. Bä jiɛn. Ba jɛ lɔaacdä tɛkɛ yɛ kɛɛl yɛn ji̱ Mayɔm. Jɛ lɔaacdä tɛkɛ kɛɛl kɛ mäni kɔn ti tekä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Situation nan tekɛ thi̱n ciɛ situation mi dee nɛ bɛ te thi̱n cɔr nɛ after canɛ tekɛ dhɔr. Ciɛ jɛn situation den te thi̱n tɛni. Kä jɛ lɔaacdä wee kä ji̱ Pangak. Ti ken ni ɣän a bɛ raar kɛ ɣän tämɛ ni ɣän kä ɣän a bɛ raar. Ya do̱o̱ mɛn tämɛ thayar ɛ kulɛ jiɛn ɛ ɣän Mayɔm. Kä jɛ lɔaacdä ji̱ Mayɔm. Kɛ ɣän run ti kɔn bi bɛ raar canɛ kɛ ŋäc. Kɛ situation bi wä thi̱n rɛy wa̱a̱ canɛ kɛ ŋäc. Cɛ jiɔn ɛ ker nɛ. Ker nɛ rɛy ni nɛ tanɛ thi̱n. Ker ni nɛ gɔaa lap lɛ nyinkun nɛ gɔaa. Thi̱n rɔɔdu. Is it the South Sudan you vote for it? Ma ji̱ ram ma ti raar. Kɛ ma ji̱ ram ma ti rɛy. Is it South Sudan you fought for it? To live like a slave in your own country? Ti rɔɔdu nɛ gɔaa that question. Ma ji̱n kuäär. Ma ca i̱ moc kɛ kuäär kä cäŋ kɛ ji̱ jiäk the same thing. Nelson Mandela mëë danɛ ya naŋ kä South Africa, South Africa. Kɛ kui̱ nɛnɛ kɛ. Kä rɛ nɛ kɛ kä lɔ kä par wee. Kä ka yɛ lo̱o̱ nɛ kɛ. Kä kɛ ɣöö ca yiɛn. Kɔn cuɔnɛ kua̱r, kɔn cuɔnɛ kɛ lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ mi ca nɛn nɛn nɛ. Ɛ test ma ka̱m kɛ kɔn, kɛ ɣöö kɔn kua kɔn level kuan ɛ test. Kua kɔn ɛ examine ɛ nɛ rɛ yiëë kɔn. Canɛ lɛl canɛ wä guamɛ, canɛ lɛl canɛ wä guamɛ. Ba kɔn wä yi̱k kɛ guamɛ nu ti ni yɔ ba wä pal piny. Cieŋ gua̱a̱r kɔn nuɔri. Ker nɛ 2025. 2013 ca kɔn nɛ kɛ big numbers. Ɛn tha̱a̱ŋ nuɔri ra ka̱c raan lɛ ley dɛ kɛnɛ tuɔ, especially kua̱r riŋ dit. They deny it. And that question, it asks itself now. When you deny it back there, when you deny it back there, okay, nuɔri na, what about now? Ma kua nuɔri lɛ na thin an tɛdi. Ma kua nuɔri lɛ bo kɛ tayari. Bä kɛ nuɔri. Kä wal tä ba bi te rɛydiɛn kɛ all this, kɛ all years to come. Kɛ danat. What about now? Is that proof to you when really this is what is not happening in 2013? And now it happened 2025. While ti kuäär, a ji̱n minister, a ji̱n MP, a ji̱n whatsoever ti kɔn ci Kuoth ɛ käm yɛ kɛ ɣöö kɔn diaal ŋuanɛ kä Juba. Ŋuanɛ kä kumɛ duŋ Junub Sudan. But a ji̱ nuɔr. Whether ti kumɛ mɔ a ji̱ nuɔr. Don't forget yourself. A ji̱ nuɔr ba i̱ kuɛth one day nɛy tɔ̱ cikɛ biɛt. Thilɛ mɛ ca lat kɛ nɛɛkiɛn. Even wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔŋdiɛn bɛ i̱ kuɛth. Keri ji̱ ram mɔ. Kä dee män jiö män a kɔn nɛy tëë män walkä. Ɛ kɛ nɛy tëë la lät ɛlɔ̱ŋ lo̱c riŋ, mëë ti na ko̱r. Kɛ nɛy tëë la dieth kɛ kuan, ɛ kɛ nɛy tëë la kap kɛ mäc, ɛ kɛ nɛy tëë wa thuun no̱o̱ŋ ɛ kɛn, ɛ kɛ nɛy tëë tëëdi, ɛ kɛ nɛy tëëdi, ɛ kɛ nɛy nɔŋ liɛŋ ala ruacdiɛn. Nyiɛ maari ti kɔn te kä dhɔran thɔŋ mi la la ruac mi ci gaat maari kɔn mi ca ruac ca iluäŋ kɛ ɣöö ca kɛ yɛn kä piny la la ruac man. Nyiɛ muɔri cuckɛ, muɔri kun cuckɛ rɛy cieŋ. Ɛn kɛn dhil kɛ mac. Muɔɔrikun, muɔɔdɔɔnikun. Cakɛ bi nyɔɔn in. Raan mandɛ kɛɛl kärɔa. Raan guandɛ kɛɛl kärɔa, raan mandɔɔŋdɛ kɛɛl kärɔa, either pi gur wal pi muɔɔr. La lɛ ruac kɛ kɛ. Kɔn ta̱nɛ kɛ foundation. La lɛ jɔwdun lɛ lat ɣöö nɛ ci nɛ lo̱k kɔn män Nuääri. Kɔn ŋa̱c tɛ nyin Nuääri tɛ ŋuan ti kɛ gua̱th. I know situation tia̱a̱ thi̱n cɛ ɣöö ma ruac cɛ ɣöö cɛ kuc. Ŋa̱c ɛ nɛ gɔaa tia̱a̱ kä athama di̱t. Ba tɛɛ mɛ cɛ ben ba ri rɔɔdɛ Kuoth tɛkɛ nyin kɛ. Ŋa̱c yɛn ruacdɛ ba lo̱o̱ tha̱a̱na. Kɛ ɣöö ŋä latdä yɛ ɣöö yɛn ji̱ Jubɛ. Ba reality kɛ yɛn ɛ i̱ ti kɔn te ni yɛn buɔ̱m. A yɛn ɛ i̱ ti kɔn te tia̱a̱ kuäärä. Kä ram mi tëë kuäärä ti kɛ ruac, ti kɛ hak kɛ ɣöö bi ruac. Nɛy ti kɔn ti cieŋ ti rɛy cieŋ kɛ vulnerable thil kɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kä mɛ tuɔɔk kä siasa. Dee lɛ ŋuan ɛ mɛ ruac nɛy ti kɔn ti kä Jubɛ mac. Lakin kɛnɛ nɛy ti kɔn ti kä kaki. Dee lɛ duac ni kä, dee lɛ ŋuan duac kä mac. Lakin nɛy ti kɔn ti rɛy cieŋ. Kä nɛy ti tɔŋ cikɛ te rɛy cieŋ min te na rɛy. Thil kɛ relationship kɛ politics. It's time now. Time is coming now. Kä yɛn Nuääri ɣöö bia ruac. Otherwise nɛmɛ bɛ nɛy ti kɔn te rɛy cieŋ bɛ kɛn nä. But ci Nuäär cɛ bi li̱w kɛ ɣöö kui̱ nɛy ti kɔn rɛy cieŋ. But yɛn nɛy ti kɔn tia̱a̱rɛ bɛ rɔ nyɔk ri̱i̱t cäŋ kɛl. Bi nɛy ti kɔn te rɛy cieŋ bikɛ biɛt. Kɛ ŋa̱c ɛ power di la bɛɛr ni ri cäŋ ti la bee kɛ mut ni. Kɛ tuŋ kɛ Nuäär cɛ dual kɛ mac bɛ kɛ mut kɛ taŋ. Cä jäny kɛ ruac bi Kuoth wecdan Kuoth Nuääri. Bɛ te kɛɛl kɛ gaat ti kɔn in ca bo̱o̱ŋ walɛ. Bɛ te kɛɛl kɛ manikiɛn, bɛ te kɛɛl kɛ guanikɛn. Kä bɛ te kɛɛl kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi wä tuɔɔk. Kɛ ciöör Kuɔthdan ëë ca kɔn Hassan Nuäär. Bɛ te kɛɛl gaat Mayɔm. Te kɛɛl kɛ ji̱ Pangak. Bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Kä bɛ te kɛɛl kɛ ɛn Nuäär. Miss will go through this. Ɛn a ca rɔ thiaŋ kɛ mal.